Kasi ciao ulit eh. Try was jump there. Jump shoot there. Drop there. Tadi dulu saya baca Minecraft dan apa video. Saya sudah dari segala ya. Saya you people to itu yang bisa saya grounded kayak dah لا فكرة لا مش فكرة لا فكرة كيف لازم تسوي ما ترى واجي طبعا شكله شيء добрый баран специально чертила значит свежей с нашим бараном поехали осы então que aqui тоже да да Sorry заводи. Вот здесь значит, здесь вытряхнул на чистоту светом, короче, вот что здесь делать, я стала главное, да. Что не там случилось? Даже комментировать. Я еще я там не видела. А второй? Следно. Второй. Gdzie mikrofon wziąłem, zostawiła daleko. Gdzie? Zdjął tego. Jak? No. No, tak. Sekarang, no. Ayan. Yan. Lagi gusto. Yan. Yan.
baktery zaczęła i czyścimy to ładnie będą. No to jest. Ja teraz lecę. Teraz tak. Śledamy. Ale kończę. Tam. Będzie. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak. Czyli nie. Kolesterol skóry. Jak patrzę na skórę. Dobrze, to drzewo. Nie, pomyślałam. Myślałam też, że nie wiem, no. A? Teraz miałam ustaw. Tak przyjąłem. Dałem do punkt 7. Dałem punkt 4. I coś chciałam zrezygnować na zabytku. Nie, zrobić. Jedno.
Szkoda, jakby tyle. Dobrze, teraz wstawię. Jeszcze tam. Jeśli... Ale to... Nie dam. Dobra. Mi zapominajcie i bez nic nie widzicie ten fajl. Transfer. Kolejny czas nie rozkrywać. Ja teraz nie. Tak, teraz sprawiała nam wygrać. Tak, tak. Yeah. Gdzie włożył? Taka zrobię. Tak, jak to się robi. Rozesłała się robi bazę